اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь Дала до, أستعيذ بالله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Оцу кханале догӀу долчу къематдийнахь дерриге а халкъ ша кхоьллина долу юхане дендина, гӀатта а дина цу маьхьшар майданахь дӀагулдинчу хенахь, дуьнен чу вай лелийна долчу хӀуманна, вай йина йолчу Ӏамалана, вайгара дийлина долчу хӀуманашна, дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь, хӀоранна а белшаш тӀехь йозанчаш яздина хилла долу и йоза, и тептарш, диканаш, вонаш тӀехь долу. Уьш оза, терза хӀоттор ду ша боху веза а, сийлахь а волчу Дала. И терза дӀахӀоттийначул тӀаьхьа хӀора а ша вала а веш оцу терзан тӀулле валийча, шен Ӏамалийн тептарш оцу терзан тӀе а дехкича, цу тӀехь и терза татий буьртигалла а, ахь дина долу дика хилли я вон хилли, оцунна тӀехь зуламе хир дац и терза бан. فلا تظلم نفس شيئا, цхьаьллиг цхьана дегӀан зулам дийр дац цу дийнахь. وإن كان مثقال حبة من خردل, ахь дина долу дика, и мел жима далахь, татий буьртигал, я вон далахь, татий буьртигал. أتينا بها, и хьа а деана, оцу терзан тӀедуьллур ду, и терзан тӀедиллинчул тӀаьхьа, وكفى بنا حاسبين, оха деш хилла долу хьесап кхачо ю боху веза а, сийлахь а волчу Дала. И кханалера къематде хӀоранна а гур долуш ду вайн, оцу Далла дуьхьал хӀитта ду вай. Цу дийнахь вай йина йолу Ӏамал ерриге а Дала узур йолуш ю, оьзчул тӀаьхьа бекхам бийр болуш бу. Цу дийнахь оцу терзан тӀехь мискъал зарраталла цхьа дика хьан сов даьллехь оцу гӀолех, Делан къинхетам хилла ялсамане гӀур ву хьо. Ткъа хьан вонаш сов девллехь, тӀаккха бекхам хир бу хьуна жоьжахатаца. Цу дийне кхаччалц, тахана ахь дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь нисвала а, Дела реза волу Ӏамал ян а, дохко вала а, тоба дан а неӀарш йиллина ю хьуна, малх дӀабузлийра, малх хьакхеттац, тобан неӀарш йиллина ю аьлла, элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дохко вала луучунна дохко вала а, нисвала лууш волчунна нисвала а. Веза а, сийлахь а волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу Дала до: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Хьо кхоьллинчу Дала Ша воцчунна лолалла ма де аьлла, и декхар дина тӀедиллина хьуна. وبالوالدين إحسانا, хьайн деций, ненаций дика хилар, иза а Дала тӀедиллина декхар ду хьуна. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما, и да я нана хьоьца хан-зама йоккхучу хенахь, цу шиннах я цхьаъ доккха хиллехь, къаналле лестинехь, оццехь, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما, и доккхалле лестина долу хьан да-нана, цаьршинна дог ма дохаделахь, цаьршинна новкъарло ма елахь. Дош ала ца олуш, реза вацар гучудоккхуш, оффай алий, и ма алалахь, боху веза а, сийлахь а волчу Дала Ша кхоьллина волчу лайне. Вайга, хӀоранга Дала деш хилла долу омра ду иза. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла Дала до Ӏаишата, Дела реза цунна а хила: ما بر أباه من شد طرفه إليه. Шен ден-нанна дика хилла вац, шегахь оцу ден-нанна реза вацара шен бӀаьргера гучудаьккхинарг. Оцу дас-нанас цхьа хӀума аьлча, реза вацар ахь хамталш йича, я бӀаьрчаш йича, я бӀаьргаца а хьо реза вацар ахь гучудаьккхинехь, хьо хьайн ден-нанна муьтӀахь вац, элира Элчано, Аллахь Делера салам-маршалла хуьлда цунна. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. И хьан да-нана хьоьца долуш, я деца, ненаца, шиннах цхьаъ диснехь, и шиъ хьоьца шиннах цхьаъ хилийла, فلا تقل لهما أف, уффай ма алалахь, хьо реза вацар гучу ма даккхалахь, ولا تنهرهما, я и шиъ чийха а ма делахь, духа а ма детталахь, وقل لهما قولا كريما, хьаставелла, велавелла бен я хьажа а ма хьажалахь, хьаставелла, велавелла бен я виста а ма хилалахь, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, къинхетаме дагаца а волуш, къинхетаме а хилалахь оцу хьайн деца, ненаца, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. И хьайн да, нана даимна а Деле доьхуш хилалахь, даимна а Деле доьхуш хилалахь, везан Дела, со жима волчу хенахь. ХӀокху дена, нанна, хӀокху дас-нанас соьх бина хилла болу къинхетам белахь. ХӀара шиъ соьца дика хиларе терра, хӀокхаьршинна къинхетам белахь, гечделахь, боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إذا ترك العبد الدعاء لوالديه فإنه ينقطع عنه الرزق. Доьзалхочо шен дена-нанна деш долу доӀа сацийча, тӀедогӀуш долу рицкъ соцур ду аьлла. Хьо хьайн дена, нанна доӀа деш мел ву, Дала рицкъангахь са воккхуш ву хьо, иман а, беркат а са доккхуш ду хьуна. Элчано хӀун боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьайн дена, нанна хьо доӀа деш воцчу замангахь Дала рицкъан гатто хир ю хьуна, рицкъан гатто йийр ю хьуна. И рицкъ тӀедогӀуш волу саца а соцур ду хьан боху. Боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من هجر أحد والديه ساعة من نهار كان من أهل النار حتى يتوب. Цхьа сахьт замангахь шен дена я нанна оьгӀазвахана, цо хан-зама яьккхинехь дийнахь, юкъахь, и тоба а дина, дохко а ваьлла, и шен да а, нана ша оьгӀаз дахийтинехь, ша новкъарло йинехь, и хьаста а хьаьстина, къинтӀера даккхалц, жоьжахатин охӀланах ву и боху. И шен да а, нана новкъарло а йина, и шиъ цо къинтӀера даккхалц ша новкъарло йинарг, жоьжахатин охӀланах ву боху, и бохург хӀун ду, и шиъ къинтӀера а ца доккхуш, и валар цунна нислахь, воьрза меттиг жоьжахати хир ю цунна, цо мел дукха Ӏамал-Ӏибадат динехь. Мел дукха Ӏамал-Ӏибадат цо динехь. Боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: ليعمل العاق ما شاء أن يعمل فلن يغفر له. Ден-нанна гӀо а волуш, ден-нанна, шен ден-нанна гӀо а волуш, Ӏамал ечо, Дела реза волу Ӏамал мел дукха йойла цо иза, цо мел и дукха ярах Дала гечдийр дац цунна. Юха боху: ليعمل العاق ما شاء أن يعمل فلن يدخل الجنة. Шен ден-нанна вон а волуш волу доьзалхочо мел дукха Ӏамал йойла цо, ялсамане гӀур вац и боху. Мел дукха цо Ӏамал ярах. Цунна хӀоранна а шен да-нана дийна долуш далахь, и да-нана хьаьстина, цаьршинна дог оьцуш, велавелла, векхавелла, хьаставелла бен цаьршинга хьажа а ца хьожуш, ахь йоккхуш йолу хан-заманга даимна а айхьа деш долчу доӀан юкъахь и да-нана хилийтар. Оцаьршинна луъург лиъна хилар, цаьршинна бӀаьрг боккхабе беш долу хӀума и хьайгара далийтар. Дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама иштта, нагахь дӀакхелхина и шиъ далахь, хьайн доӀанашкахь и шиъ дехар, ден агӀор, ненан агӀор, дехой, ненахой, и гергарло леладар. Оцу деца, ненаца хьаша-вашалла долуш доттагӀа валахь, оцуьнца гергарло дӀа ца хададар. Даимна и да-нана дехар, цаьршинна тӀехь декхар диснехь нехан, и хьакъ дӀакхачадар. Цул тӀаьхьа, веллачул тӀаьхьа доьзалхочо шен да-нана шена реза дан а, и шиъ шена къинтӀера даккха а лело там болуш долу гӀиллакхаш муьлш ду аьлча, Элчано аьлла гӀиллакхаш ду уьш. Цу веза а, сийлахь хилла волчу Дала дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь Ша реза волчу Ӏамалехь са а дахийла, реза воцчух лардойла, дӀадуьйцург хезчух, хезчух пайда эцарш дойла. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине бан ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.